Dios nos permite el poder llegar aquí y escuchar la palabra solamente por su gracia. Y Él hace que las cosas se puedan hacer conforme a su voluntad. Este tiempo, ¿no? Podemos escuchar con mucha atención acerca de lo que Dios quiere decir a nuestros corazones. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 3. Himno número 3, Adoro al Rey. Adoro al Rey, quien dejó por mí trono celestial y murió en la cruz. Le alabo por su increíble amor, con su sangre limpió todos mis pecados. Adoro al Rey, Señor de poder, el gran Creador de cielo y tierra, siempre me dirige en mi caminar, en todo momento acudo al Señor. Adoro al Rey de infinito amor, toda la creación alaba al Señor. Brillan estrellas y cantan las aves para alabar el poder del Creador. Mi corazón es polvo de tierra, más engañoso que todas las cosas. Vivía perdido en condenación, pero la gracia infinita me cubrió. Adoro al Rey, Señor de poder, el gran Creador de cielo y tierra. Siempre me dirige en mi caminar, en todo momento acudo al Señor. Realmente en todo momento debemos acudir hacia Él, en toda situación o dificultad a la cual estemos pasando, para que Él pueda ponernos la esperanza en nuestros corazones, recordando su palabra, recordando lo que está escrito en la Biblia, acerca de que Él se ha llevado nuestras enfermedades, nuestros pecados. De esa manera avanzamos, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 5. Himno número 5, Es un gozo que no sé cómo expresar. Es un del Señor, perfecta en mi corazón, y mi corazón descansa en Él, cubre mi vida de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor me dio vida y paz, esperanza eterna. Verdadera salvación me dio, eterna redención. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Por misericordia me salvó Jesucristo mi Señor. Cada vez que pienso en su amor, la consolación me da. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor Jesús vendrá por mí en su gloria y poder. Ese día muy cercano está, seré cubierto de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Dios es el que nos da ese gozo verdadero por el cual podemos avanzar firmes y confiados en que Él trabajará, que por mediante la sangre de su Hijo Jesucristo hemos recibido la salvación, que por Él somos justos, somos santos y somos perfectos, por la gracia la cual Él permitió conforme a su voluntad. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 12. Himno número 12, Gracias al Santo Calvario. Yo sé bien que Jesús murió para darnos la redención. Sigo la guía del Señor, confiado en el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Después de recibir perdón, me guía su Espíritu. Un nuevo gozo me cubrió, gracias al Santo Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo la paz del Salvador. El reino de mi Padre Dios, puedo ir por el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Después de recibir el perdón, me guía su Espíritu. Un nuevo gozo me cubrió, gracias al Santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo la paz del Salvador, el reino de mi Padre Dios, puedo ir por el Calvario. Por esa sangre la cual derramó en el Calvario por nuestros pecados, lavándonos y dándonos su gracia, es que podemos presentarnos ante el Padre con esa sangre preciosa. También así invitamos, ¿no?, a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, también puedan compartir con sus familiares, con otras personas conocidas, mediante Facebook o YouTube también se transmite, ¿no? Y las diferentes se puede enviar, ¿no? También mediante Radio Jerusalén podemos comunicarnos, podemos sintonizar para poder escuchar también la palabra, ¿sí? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 14. Himno 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenza y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Buenas noches, hermanos, hermanas. Miércoles 4 de diciembre, ¿cómo pasa el tiempo? 57 días para el encuentro mundial, ¿no? Esta noche vamos a saludar también a todos aquellos hermanos que están conectados por Facebook, YouTube y también por Radio Jerusalén. Vamos a orar, hermanos. Dios Padre, te damos gracias en esta noche, agradecidos porque nos permites el servicio de oración, Señor. Esta noche nosotros queremos abrir nuestro corazón a su palabra para que usted pueda darnos siempre esa esperanza a través de sus promesas. La palabra es muy importante para nuestro corazón porque nos da la fuerza, nos da la fortaleza para poder seguir caminando juntamente con usted. Muchas gracias, Señor, por esa bendición que derrama en todos los hermanos que desechan su pensamiento y tienen la necesidad de su palabra. Esta noche nosotros, a través de escuchar al siervo, también estaremos poniendo en sus manos las necesidades de su iglesia, las necesidades de este encuentro mundial, las necesidades personales también. Sabemos que a través de la oración tenemos esa comunión con usted. Gracias te damos, Señor, por tanta bendición. Sabemos que usted también va a traer a los hermanos. Están en camino. Muchos de los hermanos que han decidido venir están apresurándose. Todos juntos escucharemos el mensaje que nos va a ayudar, Señor, en todo momento. Sabemos que usted nos cuida en todo sentido. Siempre usted está ahí protegiéndonos de todo, de toda maldad, Señor, de todo lo que hace Satanás. Gracias te damos esta noche también. Nosotros tendremos presentaciones, usted también puede dar el corazón a los hermanos del coro. También estaremos recibiendo el testimonio también a través de los hermanos o hermanas, para que nosotros nos podamos alimentar, Señor, a través de su obra, como usted trabaja en cada corazón de cada hermano de la iglesia, Señor. Así te agradecemos, te pedimos, Señor, siempre por la vida de Pastor Andrés, por Misionera Luz, que usted ha puesto en esta iglesia, ha puesto aquí en Bolivia, Señor, para que ellos puedan trabajar. Y fuertemente están trabajando en en este encuentro mundial, Señor, que hemos tenido situaciones, pero usted está trabajando, usted les está dando la fuerza, y a través de esa guía de la iglesia, de los siervos, nosotros podemos caminar. Muchas gracias te damos, Señor. También te pedimos por los siervos que están en Sucre trabajando, por todos ellos. Sabemos que están saliendo a invitar, visitando instituciones privadas, públicas. Usted nomás abra las puertas, Señor. Gracias también te damos por aquellas instituciones quienes también están colaborando con este encuentro mundial. Así te agradecemos, Señor, esta noche. Oramos todo esto en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muy bien, hermanos. Tenemos ahora testimonio. ¿Alguna hermana, algún hermano quiere salir a dar testimonio? Sabemos que hay testimonio, porque en el cristiano no hay miedo, ¿no ve? No hay. El cristiano no puede decir: "Tengo miedo de salir". El miedo ya ha sido vencido en la cruz. Me está mirando, pero no quiere salir, ¿no? Buenas noches, hermano. Hola, hola, buenas noches. Buenas noches. No quería salir, no, tenía miedo. Le miraba nomás al hermano ahí, y justo me miró ahí, dije: "Ya voy a salir ya". Y sí, la verdad no hay testimonio en mi vida, sí, sí hay. Hace poco igual yo acabo de testificar un domingo, ¿no? De que iba a postular a la escuela militar. Y ya di el examen, ya duró una semana, una semana entera duró el examen. Y no fue fácil porque justo esa semana estaba haciendo un montón de frío en Viacha. Estoy postulando a la Escuela Militar de Música y quedé en Viacha. Y estaba haciendo un montón de frío. Los primeros días sí estaba bien porque, o sea, solo era presentación de documentos y estaba normal, pero cuando llegaron ya el examen físico, examen intelectual, allá se complicaron, ¿no?, las cosas, ya no era ya chiste ya. Y la verdad que me perjudicó mucho, no es como aquí en, parece que el Viacha es un poquito más alto, parece. Es porque estaba haciendo demasiado frío, porque yo aquí me preparé, la verdad, bien me preparé, pero justo cuando voy a dar el examen, como que ya mi cuerpo ya no servía, o sea, era débil. Y yo solamente pedía al Señor nomás, ¿no? Cada vez que entraba a dar examen, veía una hoja ahí, ya me oraba nomás y con mi promesa, ¿no? Salmos 37:5, ahí, confía en Dios, todo está en Dios, ¿no? Aunque me haya preparado, aunque si Dios no quiere, no quiere, dije, ¿no? O sea, que sea la voluntad. Y así terminé el examen, terminé el examen. Y yo la verdad no tenía fe, yo dije: "No, no voy a aprobar", porque sabía que he dado mal en historia, he dado un poquito mal el examen. En matemáticas también, ¿para qué voy a decir? En matemáticas igual no di bien el examen. Y yo dije: "No, ya está", dije, "ya fue", dije. Y ni siquiera tenía fe para comprar el periódico, no quería ni comprar el periódico, ya dije, ya solamente quería alistar mis cosas y ya partir para Yacuiba, ¿no? Así como que ya por vencido, ya me di, ya dije: "Me voy a ir a Yacuiba", dije. Ya está, no aprobé, yo sé que di mal en historia y matemáticas, yo sé, estoy consciente de que di mal. Y ya reprobé, dije así, ya reprobé. Y cuando mandan al grupo, ¿no?, de postulantes, mandan, aquí ya salió la convocatoria, dijeron, ya salió los que están aprobados para el periodo vestibular. En sí, como 300 dimos examen, 300 postulantes. 300 postulantes y ahora solamente se quedaron 100. Y salió, ¿no?, la convocatoria, dijeron, ya están los que aprobaron, ¿verdad? Los que aprobaron para el periodo vestibular. Y cuando, ya, por si acaso buscaré mi número de carnet, dije, porque por número de carnet aparece ahí. Y no aparece por tu nombre, solamente ponen tu número de carnet y ya, pues vos ves si aprobaste o no. Dije, ya, por si acaso voy a ver, dije, y por curiosidad, ¿verdad? Entré ahí, fa, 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 busqué, y por sorpresa ya estaba ahí mi carnet, y dije, guau, ¿cómo, cómo, Con más alegría más me fui al campamento, ahí lo pasé bien, la verdad diría yo. Y estoy muy agradecido con el Señor porque yo en sí no tenía fe, yo tenía que reprobar porque yo sabía que fallaba en historia y en matemática, estaba consciente. Yo salí de Viacha ahí diciendo: "Ay, lo hice mal historia, lo hice mal así, y matemática igual lo hice mal así". Y yo dije: "No, ya reprobé", porque veía otros que decían: "No, estaba fácil el examen, sí, estaba fácil", decían. Yo: "Estaba difícil", decía, porque en historia pura fecha entra, ¿verdad? Y yo no me sabía las fechas, pues. Y aparte todo lo que estudié no había entrado. Y yo dije: "Ahora, ¿de dónde voy a responder si todo lo que estudié no está aquí? Ahora, ¿de dónde saco las respuestas?". Sí, al tanteo, ¿no? Ahí al tanteo nomás. En matemáticas lo mismo. Intenté resolver ahí y cuando ya escucho decir: "Ya vayan terminando, falta 15 minutos para que termine", y apenas había respuesto así conscientemente cinco. Y me faltaban otras 20, me faltaban hacer. Y al tanteo nomás ahí, ¿no? Y yo decía: "Ya, ya fue el examen. Chao ser militar". Y más bien, gracias a Dios, ya ahora ya estoy adentro en el periodo vestibular y ahora en 6 de enero estaría entrando a vivir ya adentro ya de la escuela militar. Ya todo, con todos los implementos, ¿no? Aunque ahora los trámites siguen, ¿no? No paran, no sé. Yo el antaño pasado postulé para la ESFM, la Escuela de Formación de Maestros, creo que, ¿no? Para ser profesor, ¿verdad? Y no era así tanto, era pagar y te daban un código, con ese código ibas a sentarte y dar tu examen. Pero aquí me piden descendencia, estado civil, si estoy casado o no, si estoy con hijos, no sé. Y me piden un montón de cosas y es mucho gasto, ¿no? Y estoy orando para que así como Dios me está ayudando, me siga ayudando hasta poder acabar este último examen. Porque no es fácil, la verdad. Parece que es fácil, pero no es fácil. Y eso, ¿no? Estoy agradecido. Eso era. Gracias. Dios hace la obra perfecta, hermanos. Amén. Sabemos que si uno le pide al Señor con mucha fe, Él 100% cumple, ¿sí? ¿Alguien más? ¿Algún testimonio más? Adelante, hermana Lucy. Buenas noches, hermanos. Sí, como dice el hermano, siempre Dios nos permite el testimonio. También en la anterior semana y esta, ¿no? Estamos terminando nuestro servicio con IMEI en los colegios. Hemos entrado casi durante 3 meses, un poco menos, ¿no? También en la cárcel. Este viernes ya es el examen final para la sección con donde yo voy con los hermanos, la sección población. Y solamente puedo ver, ¿no?, que Dios ha obrado en este tiempo. Dios ha trabajado, nos ha dado el corazón, sobre todo cuando teníamos el reto de IMEI entrar a los colegios, según la guía de la sierva, era con sextos, ¿no?, y quintos, pero no nos podían dar esa población, entonces al colegio que yo ingresé con una hermana nos dieron el primero de secundaria, dos paralelos, y para mí era un reto muy grande porque es una población bien difícil, ¿no?, esa edad, estos niños que ya no son niños, tampoco son adolescentes, no son jóvenes, ¿no? Son preadolescentes, adolescentes. Entonces, ese colegio donde hemos ingresado, un colegio de barrio, muy desordenado, ¿no? Ese curso muy, muy desordenado. La verdad que viendo cómo era el nivel de los jóvenes, de los chicos, sobre todo de primero, ¿no? Porque con cuarto también estábamos. Yo podía darme cuenta de cómo el corazón es como un potro salvaje, dice, ¿no? En el libro del IMEI. Y a esa edad es cuando se desenfrena, ¿no? Ellos no tenían ningún freno, ni siquiera como estudiantes, respetando a los mayores, ¿no? Entonces, era un reto muy grande con la hermana que íbamos, ella era más joven, ¿no? Yo mayor. Entonces, el director tenía el corazón muy abierto, ¿no? Para que ingresemos, porque ya habían tenido experiencia con los seminaristas el año pasado. Entonces, él decía: "Esto es muy bueno, hay buen resultado, yo quiero que hagan todas estas actividades y clases con los jóvenes". Pero no teníamos, ¿no?, la condición necesaria, era chiquito el aula, pero también eran muchos ellos, ¿no? Se reunían dos paralelos. Entonces, cada sábado para mí personalmente solamente podía mirar a Dios, ¿no? Y tener la esperanza de que algo de el mundo del corazón pueda llegar a sus corazones de ellos. Y se vio, ¿no? En cada semana, aunque sea un poquito el testimonio de cada uno, cómo ellos podían entender su corazón, podían también darse cuenta, ¿no? Cómo estaban viviendo. Nosotros siempre les íbamos a decir, aunque hacían mucha bulla, no se callaban, se tiraban papeles, se subían encima de las sillas, así todo un desastre ellos querían hacer siempre, ¿no? Querían tener esa actitud. Entonces, nosotros solamente, yo le decía: "Señor, yo no tengo capacidad para manejar, ¿no? Este grupo, esta población, no la tengo. También no soy como joven, ¿no? Como para que puedan, no sé, sentir tal vez más empatía a ellos", pero decía: "Señor, dame la gracia, ¿no? Para poder a ellos mirar como almas que Dios está buscando, no como a estos chicos malcriados, ¿no? Tan rebeldes, así, tan descontrolados". Y en cada clase siempre nosotros, ¿no?, les dábamos, ellos se sentaban y empezaban a dibujar, se insultaban, así todo tipo, ¿no? Entonces, nosotros solamente les decíamos que ellos son los mejores estudiantes del colegio. Ustedes tienen, ¿no?, esta oportunidad para ustedes, cuando salgan promoción, serán la mejor promoción, serán los mejores hijos para sus padres, así. Entonces ellos nos miraban un rato y no, no, decían, ¿no? Ni ellos mismos podían creer. Pero nos decían: "Va a ser así, solo crean, ¿no? Va a ser así, es así, nosotros les vemos así", así, ¿no? Todo lo contrario yo tenía que hablarles, ¿no? No podía decirles: "¿Por qué se porta mal? Son así, malcriados", nada, ¿no? Sino todo lo que, cómo mira el corazón de Cristo, eso tenía que ver, ¿no? No mi vista. Entonces era un negarme cada fin de semana. También veíamos, ¿no?, cómo ellos, a medida que iban escuchando, ya tenían otra actitud, ¿no? Pero después otro grupo también caía y así. Fue una lucha, ¿no?, espiritual, dice que es, porque el Limay es la Biblia, ¿no? Es la Biblia misma, entonces es el corazón de Cristo para las personas. Entonces, con ese corazón nosotros teníamos que entrar. Y al final, la semana pasada hemos terminado, ¿no? Que podíamos hacer tal vez esta actividad, aquello, pero no se dio, ¿no?, el tiempo también, ellos están en exámenes, ya terminando. Pero sí podemos tener, ¿no? Puedo ver la obra de Dios. Alguien, en algún corazón de ellos sí se sembró la semilla, ¿no? En ellos quedó, algunos abrieron su corazón, algunos, ¿no?, testificaron también. Los chicos de cuarto ya más controlados, ellos podían, ¿no?, tener también un cambio y nos preguntaban: "¿Van a volver al año?". "Sí, qué bueno". Y otros: "No, que no vuelvan", decían también, ¿no? Entonces había de todo, pero tengo la seguridad de que Dios está trabajando, aunque sea, no será en todos, pero Dios dejó una semilla en sus corazones, ¿no? Y por eso puedo estar agradecida, porque para mí fue un desafío, de verdad fue un desafío muy grande para poder estar con ellos solamente con el corazón de Cristo, porque por mi propio corazón, ay, no, yo no quiero ya, no tengo nada que hacer aquí, ¿no? Me voy. Pero por el corazón de Cristo me daba alegría y esperanza por ellos, sin ver su apariencia, ¿no? También entrando a la cárcel, hermanos, es una gracia muy grande, de verdad. Yo viendo allá la población, aunque nosotros cada semana que entramos y les preguntamos, ¿no?, ¿cómo han entendido esto? Muy religiosamente vuelven a escuchar, ¿no?, su propio corazón, vuelven a escuchar, no sé si hay otras iglesias donde ellos participan y caen, ¿no? Pero ahí sí se está sembrando ya en algunos corazones muy claro el evangelio. Serán como así, ¿no? Como dice la palabra, la puerta es angosta, ¿no?, para esta verdad. Entonces, pero está, ¿no? Se está sembrando y tengo la esperanza de que Dios también allá, siempre yo les digo a ellos, de acá van a salir pastores, ¿no? Ustedes van a ser acá los que van a predicar la luz en este lugar, aunque parece todo un desastre. El sector población es muy triste, hermanos, ¿no? Es muy feo. Muchas veces nosotros entramos y no queremos entrar desde la puerta, hay un mal olor, y cuando salimos, salimos al medio de la basura, ¿no? Toda una basura así. Es muy feo, ¿no? El ambiente, los viernes que vamos, entonces, muchas veces yo no quiero ir, ¿no? Me da todo, todo me da, todo, todo, ¿no? Entonces, pero al compartir, ¿cómo se llamaría? Conectarme con Dios, porque eso nomás puede hacer que yo esté allá, ¿no? Personalmente, puedo experimentar ese amor de Dios para ellos, de verdad, y con ese amor, esa esperanza, transmitirles a ellos, ¿no? Y también creer que en ese lugar se está sembrando, ¿no? Firmemente el evangelio, y un día se va a levantar una iglesia verdadera allá. Esa es nuestra esperanza. También les pido oración. Al año vamos a necesitar más corazones, ¿no? Más hermanos que se unan a este proyecto. Es muy lindo, hermanos, de verdad. Tan poquito tiempo nosotros podemos tener para conectarnos con el amor de Dios, ¿no? Porque un hijo de Dios creo que solamente puede recibir ese alimento de su Padre. No hay otra cosa que nos pueda a nosotros llenar, ni el trabajo, ni lo que tengamos, nuestra vida, nuestras cosas, solamente eso trae carga. Pero cuando en estas actividades, en estos caminos del Señor, aunque sea así chiquitito, cuánto gozo genera, ¿no? Como dice acá en Romanos 8:30, este versículo más quiero compartir, dice, ¿no? Y a los que predestinó, a estos también llamó, y a los que llamó, a estos justificó, y a los que justificó, a estos también glorificó. Dios no solamente nos había dado, ¿no? No solamente nos predestinó, nos dio su justicia, sino también se glorificó en cada uno de nosotros. Ese es el camino, ¿no? De un hijo de Dios. No solamente yo voy a vivir con la salvación, sino en mi vida Dios quiere ver su gloria, quiere glorificarse en mi vida, ¿no? Aunque yo solo soy un instrumento, no soy más nada, ¿no? Si Dios no me utiliza, yo no sirvo, ¿no? No estoy, no hay sentido en mi vida. Pero porque Dios me puede utilizar, aunque así chiquitito, puedo ver esa gloria de Dios en mi vida, hermanos, ¿no? Eso también yo quisiera que cada uno de nosotros experimentemos, ¿no? Muchas gracias. Agradecemos a Dios por los testimonios, hermanos. Esta noche vamos a tener una presentación. El coro Nueva Alegría nos estará cantando dos alabanzas: No hay amigo como Cristo, Dios está aquí. Vamos a recibir con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Este tiempo, hermanos, nosotros estamos orando bastante por los siervos, ¿no? Están trabajando fuertemente en Sucre. Realmente es un trabajo arduo porque a través de la hora piadosa ellos dan también testimonio. Entonces, a través de ese testimonio nosotros podemos conocer la obra que están haciendo allá. Realmente Dios está abriendo muchas puertas y tenemos que seguir orando nosotros para que realmente se puedan avanzar. Adelante el coro. mañana se levanta el sol. Tan cierto que cuando le hablo, él me puede oír. Lo puedo sentir en este mismo instante. Lo puedo sentir cerca de mi corazón. Te puede ayudar en ese problema que tienes. Jesús está aquí. Si tú quieres, lo puedes sentir. Santo, santo, santo. Mi corazón te adora. Mi corazón sabe decir: Santo eres tú. Santo, santo, santo. Mi corazón te adora. Mi corazón sabe decir: Santo eres tú. Dios está aquí. Aleluya. Tan cierto como el aire que respiro. Tan cierto como la mañana se levanta el sol. Tan cierto que cuando le hablo, él me puede oír. Tan cierto que cuando le hablo, él me puede oír. Tan cierto que cuando le hablo, él me puede oír. Agradecemos al coro. Siguiendo con el programa, vamos a ver ahora el video del Encuentro Mundial Sucre 2025. En diferentes lugares del mundo, es el mayor espacio para el intercambio juvenil. Las conferencias sobre la educación de la mentalidad, las presentaciones de la cultura internacional y las academias para el aprendizaje de diversos campos del conocimiento, entre otras actividades, han marcado una verdadera diferencia en la vida de los jóvenes, formando parte de un programa con un carácter único. Las autoridades participantes identificaron al Campamento Mundial Cultural como una medida para afrontar los problemas de la juventud en sus países y expresaron su apoyo. Además, han ayudado a organizar encuentros con sus respectivos presidentes, presentando a IYF ante sus autoridades y permitiendo que se ayude a los jóvenes alrededor del mundo. Los campamentos mundiales realizados en Bolivia han contado con la participación de más de 3000 jóvenes y líderes juveniles provenientes no solo de Bolivia, sino también de diversos países alrededor del mundo. Este evento ha demostrado ser de gran escala y alto nivel, ofreciendo una plataforma única para el intercambio cultural, el desarrollo personal y el fortalecimiento de habilidades de liderazgo. Los asistentes han tenido la oportunidad de participar en una variedad de actividades, talleres y conferencias. Además, el campamento ha servido como un espacio para la creación de redes internacionales y la formación de amistades duraderas, subrayando la importancia de la colaboración y la unidad global. Únete a nosotros y sé parte de un nuevo futuro. Unidos rumbo al Bicentenario de Bolivia. Ahora, hermanos, abran sus corazones. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim, ministro de la Misión Buenas Nuevas. Buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, muy buenas noches. Sí, hoy es miércoles, culto de oración. Ay, un día muy Yatkaraktan jiwasanakax uka encuentro mundial uka, uka intercultural. Jumanakasti, ratuki jaypasixa, amuyaptat uka? Waynanaka ratuki jupanaka muni. Jupanaka ratuki jilïriñ munarakix. Ukat jilïrinakasti janipi jupax suyt'añapi munarakix. K'achatak saraspa sas. Ch'armasti thaqtañäniwa. Corintios qillqata nayrïri. 6 jalja. Corintios qillqata nayra. T'aqasti 12-nita, nayraqaturuwa ullararakiñäni. Taqinit katupxta. Ullarapxañäni. Maynix kunti munki uk luraskipanxa sapxiwa, ukampis janiwa taqi kunasa askirakïkiti, nayatix kunti munkta uk luraskäxa, ukampis nayaxa janiwa kunampisa apaqayaskiristi. Chiqapuniskiwa, kuntix sapki manq'axa purakatakiwa, purakasti manq'atarakiwa sasaxa. Ukampis Diosax paypachwa tukjani, janiwa janchisa wachuxa juchatakïkiti, jan ukatsti Tatitutakiwa. Tatitusti janchitakirakiwa, kunjamti Diosaxa Cristo Tatituru jakatayki ukhama. Jiwasaruxa ch'amapampix jaktayistani. Janit yatipkta janchinakamaxa Cristonkatapa, uka Cristonkir janchisti apaqasi mä jan wali sarnaqir warmirursti churarakisti, janiwa kunapachasa uka lurañaxa wakiskiti. Jan ukaxa janchix jumanakax yatipkta kunapachati mä jan wali sarnaqir warmi wachuqa jucha sarnaqi ukham mä sapa janchiki tukxaptaxa. Diosaxa arunakapasti sarakiwa, pampachanix mä sapa janchikiwa tukupxtaxa sasa. Kunapachatix mä jaqixa Tatituru katuyasi ukkhaxa, uka jaqimpi Tatitumpixa ajayunxa mayakipxarakiwa. Jithiqtapxam wachux jucha lurañatxa. Kawkirti yaqha jucha lurañasa janiwa janchimpi luratäkiti. Ukampis wachuqa jucha lurañaxa pachpa janchimpi jucha lurañawa. Jan jumanakasti yatipkta, jumanakaxa janchimax kuntix Diosax juchar uka qullan ajayu utjapktamsti, ukhamaraki qullan ajayu jumanakana jakapstam. Kamsañch muni aka Corinto uka jupanakaxa jiwki uksat Tatitu jiw wawayki uka tuqit jupanakaxa qhispiyatarak jikxatasipxaraki, jupanakax qhispiyatäpchixay, jupanakax santorakiwa, iglesiapxarakipi Tatituna. Uka iglesiasti, uka Corinto iglesiasti, jupanakasti jan walt'añanïnwa. Uka manqhansti qhispiyatäpxixayanicha, aka Corinto qillqatansti. Walja jan walt'äwinakaraki utjarakini. Kunas jan walt'äw utjana. Jan walt'äwinaka kunaymananakaw jupanakan utjarakina. Jan ukham nawasimti, walpi jupanakax ch'axwararakina. Kunats uk jupanaka lurarakixa. Iglesia manqhansti, jupanakasti juchanchasirakiwa. Iglesianakasti. Jupanakaxa hermanonakäpxchixay, qhispitäxapchixay. wali jan walt'äwinakarakipï utjarakïnxa. Uk ist'askasasti apóstol Pabloxa, jupax, jupanakaruxa qhanañcharakïnwa. Uka iglesiarus jupax munarakïnwa, Tatit Jesucristowa jupanakamp chik irnaqañapataki. Aka carta tuqirakipï jupanakaruxa, aka Corintios qillqat nayrïri, uka carta tuqiwa, jupanakaruxa Tatitun chuymapa, jupanakaru churarakïna. Jichha jiwasax ullararaktan jichha armaxa, jalja 6. Jumanaka qhispiyataptati? Jumanaka taqit qhispiyatapta? Kamsañchman jiwasanakax qhispiyatätanwa. Jiwasanakax jiwañasänwa. Jiwasanakasti jiwaskayätan juchana. Mä uruw nax viajeskarakiyät Cusco markaru. Uka seminarioru nax saraskayäta. Tukuyasqasasti. Mä waynanar jak'achasirakitu. Pastor, naxa nayakipï yatiraktxa. Nayraqat jumar jichhaw parlxayaskismaxa, nayax iyawstwa, Tatitu jumar khitantam sasa. Nar sitay wayna, jumax yattati pastora, mä iglesiaru nax saraskta. Nama delegado, waynanaka delegadopat sarakiw jupax. Naya jilïr irnaqirakïta. Nax presidenterakïta. Uka universidad, mä universidad nayax presidenterakïta sasa. Uk ist'askasasti. Jupasti uka estudiantenakan jupax presidente maestroraki. Jupanakaxa jupax irpaskas, yatichaskas. Ukham nar situ, uka waynasti. Janiw jupax munkänti. Samaraskasa, jupax saskarakïna. Nax mä problemanït, pastora. Janiw mä kuna problemanïktasa, walikiskiwa. Kuna problemanïtasa, pastor. Urunxa, wali suma waynarakïtpï urunxa. Arumasti, utaxar puerta ukhasti. Utaxar mä cuartoxan, cuarto llawintsasti. Na uka computador aqtayta. Uka pornografía thaqta uk uñch'ukirakta, paqar aruma uk uñch'ukiskta. Na juchañchasirakta. Nar walpï ukax, nayax urunkunamat wali suma waynarakïtpï. Uka universidadinaksa nax jupanakar irparakta. Iglesiansi maestrorakït nax. Uk jupanakaru. Kunasa, kunasa problema jupana. Aruma jupana. Cuartopan manti. Janiw puyrkti. Wali, kunayman jan wali jutki. Uka vecino uñch'ukiskasa. Ukat juchañchasa. Ukat na wal condenasirakta sasa. Juchañchas nax. Amparaxasi. Jani amparaxakiti. Na ukat ratuki thaqthaptsipï. Pastor, amparaxati, jani amparaxakiti, janiw controlañ puyrkarakti sasa. Mä amparanïtati, amparanïtati. Kayuma, kayumati. Mä controlañ purismati. Lakama, lakamati. Uk controlañ purismati. Janiw k'ariskat k'arisxarakikiw. Janiw uñiskat uñisxarakiki. Janiw nankit sipï jupax. Kamacht'as, pastora. Janiw puyrkti. Uka waynasti. Jupax mä jikxatäna. Amparaxächixa. Jani amparaxakiti. Janiw na puyrkti. Uka chuymax. Janiw nax puyrkt controlañ. Uk entiender. Mä kamsasmasa. Iglesiaruti. Jupax kamsisa. Uñisipï. Quejasiraki. Kunayman. Nax munt q'uchuña. Jupax puyrit jani puyrkiti. Ukatsti. Taqikunampipï jupax, kunaymanampipi sarnaqxarakix. Jupax muniwa iglesiaru. Ukataki iglesia jupax muni. Nati apnaqirista, kunats iglesia nisitix, kunats siervo nisitix, janiw nisitkit jupax sarnaqaspas sapakix luraspa ukax. Jumanakax puyriptati, janiw khitis. Jichhärmasti, ukat jumanakax akankasipkaraktax, amén, hermanos. Kunas uk parlaskayätanxa uka waynata. Janiw jupax controlasiñ puyrkänti. Akansti iglesianxa, jupanakax qhispiyätawa uka iglesiansti. Kunas problemän ukanxa. Wali nuwasiñaw utjarakïna. Kunayman ch'axwanakapiw utjarakïna. Jupanakansti wal quejasipxäna. Kunayman parlapxarakïna. Ukatxa jan walt'äwinak juchanak lurapxarakïna jupanakax. Yaqhipanakasa iglesiansti janiw k'ariskaniti sas, janiw kulirkaniti. Jupa wali suma misk'ikiw mistun lakapat salla ukhampi yaqhipax piensarakix. Janiw ukax utjkiti. Yaqhipanakasti jiskt'araki. Jumax qhispiyatät, nax qhispiyatät pastor. Jan juchanikta, janiw juchanikta sapxarakipi. Kunjamsa. Jupax sarakiwa. Uka Tatitun ullaraskasasti, janip supin intintipkarakitix. Janiw ukan, janiw maykutisa, k'arisipkti. Janiw ukham, janiw ukham jiskarakiti. Jiwasanakasti wali, wali jan istinak luraraktana. Jiwasanaka maldición katuqañatakirakiwa. Tatitun munasiñapatwa, Jesucristo tuqi jiwasaxa, Tatitun Jesucristo tuqiwa, jupaw jiwaway jiwasanak layku, juchanakas layku. Jupapi qhispiyawaraksta, jiwasanakasti iyawsañ tuqirakiwa, Tatitun munasiñapampi, jiwasanakax katuqaraktan aka qhispiyasiñ. Ukatpi qhispiyatätan, ukat jiwasanakax jan juchanïkaraktantix, ukxay jiwasax saraktan janicha. Pastoras sarakïnwa, uka cielon utjiwa, uka animalanakan utjiwa, uka mä rey utjsipi, kunsata sutipax. Wank'uti, leonaxaya. Uka taqpach uka animalanakan uka león satarakipi. Kunjamsa uk uñji, wali sumapi. Uka wali jach'a pini piñak'utasa, cuerpopasti. Lak uñjaptat jupanakax, wali jach'arakipi. Jani, marp'atantam jani pitix jatamti, juma sillunak uñjtatix, un ratukipi, akham sillupax. Warminakan sillupjamarakipi. Uka mistki ukhaxa. Uka leonasti, uka sillupax misturakipi. Jupax kathapiñataki. Uka, jupax reyrakipi taqpach uka istinakan, animalanakan. Jupax kunjamsa art'ix. Anjamat jupax wajasi, janiw ukhamäkiti. Uka leonasti, jupax art'ki uka kunjamas. Jupax kunjamsa art'ix. Uka taqpach, uka jakapki, uka silwan, uka taqpacharakipi khatatirakixa, ukapax rey satarakiwa. Ukan jakaraki mä wank'itu jakikuna. Uka wank'usti, wali jupax frágilakirakipi. Pä jakawi wali pastora mä ur nanakar arxayapxarakitan pä uywata. Jilïr uka rey animalanakat jall ukampita, uka pachpan jakarakiw mä jisk'a wank'u. Uka paypach jiwasax uñjatsna kawkiris animalaptas jumanaka, khitiptas. Pä hermanonaka. Leonjama. Maynisti. Wank'uraki. Ukhamarakipi kipkakirakiwa. Wali competición utjaraki. Yaqhipanakapï kuwatxi. Ukhamaraki, aka montonsti. Leonaptati wank'upxtach jumanakax. Jumata kuna jakawi sarnaqapta. Leonjamati. Jan ukax wank'jamaptacha. Jan hasta wank'awapini sarnaqjamaptacha. Nax leonat sas ampar luqtapxam. Uka leona qhipaxankaski uka hermano Martina. Nax wank'ut sam. Khitis. Ni wank'ukis ni leonakis. Kunapxat, manak kunaptasa. Kunaptas. Pastorax sarakïna, pachparaki. Jakawisansti qhispiyatäxtan ukatxa, parlaraktan, nax qhispiyatätwa, nax qhispiyatätwa, Tatitun wawapat, janiw juchanïkti. Tatitun wawapaskasasti, jumanakax kunjams jakapxañama. Mä reyjam jakapxañama. Tatitun wawapsta uka jakapxañama, ukhama. Jan ukasti jiwasanakax jaktanwa. Kun wank'jama jakaraktana. Uka naxa walt'awis utji, iskapxaraki. Ukat pastorax sarakïna. Naya ukampi wal identificasirakïta. Nax qhispiyatät sas. Qhispiyatät. Qhispiyatät nax. Iyawstwa. Jesucristo nayata jiwaway. Qhispiyatätwa. Tatitun wawapatwa. Nax mantaw alaxpacharu. Jakawixasti. Kuna walt'awisa. Iskapxaraki. Iskapxarakta. Fracaschïna sas. Pastorax sarakïna. Mä urusti, uka wank'uxa, saraskasa uka silwanxa, may uñsti, uka leonaw art'araki. Ist'i, ist'i uka, kamachis. Pax sustkasipi. Kamachinis. Sustjasipi. Ist'i. Taqi kunupax tijawasa iskapxaraki. Mä uruwa. Uka leonasti. Par katuntarakïna. Wank'ur. Jisk'akichixay. Kamachis. Manq'a. Manq'anta. Wali, wali tintipa. Uka wank'u kamachpachas uka lakpan. Qhispiyit, qhispiyit sixayancha. Juk'at, juk'at jiwawayxa. Ukhakamaki. Tatitu, katuqatay almax sas, jupa wank'ux llakisiñjama. Juk'at juk'ata mantaski. Uka leonan purakapar mantawayxa. Uka león mantawayxa. Jichhasti. Wank'u uñstit, janich uñsti. Uñstit, janich uñsti. Janiw utjiti, janiw utjiti. Kunjamarak wank'usti. Khitimpis mayakixi. Taqpach uka leona manq'ant q'alpach. Uka wank'un janchip mayakixarakipi. Mayaruki tukuwayxaraki. Kunjams uka nax sarnaqa. Khitis jumpa wank'urakipi sarnaqax. Uñjita. Wank'u uka amigoxa. Juntuki sarapta. Amigo, ukham parlxay. Khitis parli. Uka leona kamsa amigopax. Uka walpis jiskapawayxaraki. Uka wank'ux. Ukham pura kat'asisa. Larusikira. Ukham iskapisti. Nayastxay. Kuns katurakïna. Jupax kuns wali frágil, debilidad nax sas. Juntuki uka leonamp sarnaqasasti, taqpach animalnakas axsararaki, khatatipxarakipï. Kun wank'ux janiw wank'uxit, khitïxisa. Leonaxixay ancha. Leonamp sarnaqi. Kunjam sarnaqi. Cha kunjam sarnaqi. Jupax wali hasta sarnaqaraki, wali ch'amanchatarakipï. Nayratkam janip kipkaxat. Ukat jupax kunats arrepentisi. Kunats na uka tiempo sufrpachata. Ukat kunats uka tiempo sufrpachata. Uka kunijam kunats jakpachata. Kunats na asxarayata. Na iskapxayata. Kunata. Kunats nayax ratuki jani mayakïpachäta leonamp sasa. Kunats jupa arrepentisina. Kunats nayra axsarayäta. Uka nax nar manq'antañ muntäna. Jupax manq'antatañapana. Uka taq mara iskapxaraki. Quejasiraki. Jupa arrepentisirakïna. Mayakïxiwa, kunjams jupax sarnaqäna. Ukhamaraki akan hermanaka. Aka jalja suxtansti, apóstol Pablox kuns parlaski. Kunsti jusax qhispiyatäxtan, aka Tatitun arup uñt'xtan. Pabloxa kamsisa. Kamsisa. ¿Entiendiptat, hermanonaka? Jakawisasti. Pablon jakawipampi. Maynix kuntï munki uk luraskakispawa. Sapxixa, ukampisa janiwa taqi kunasa askïkarakiti. Taqi kuntï lurañ munixa. Nax munt ikiñ munt. Kulirasiñ munt kulirasirakta. Na tuqiñ munt tuqisirakta. Larusiñ munt larusiraki. Taqi kuna jumax lurasma. Janiwa taqisa jumatak askïkarakiti. Maka kunjam sarta. Kuntï lurañ munkta uk lurta. Ukhay munaptancha. Usutätwa, ikiñ munta. Nax kulirasi sas, pobrecitutay sas. Kuntï lurañ munki uk luraraki, kuntï munki uk luraraki. Jupax sarakiwa. Jani taqpach jumar convienkaraktam sas. Taqi kunasa. Jupaxa narakiwa. Kamsis taqinixa. Jumax tixakim sas. Uka munañama. Ya maysar sarpan sas. Janiw jupax tijkatsi. Jupax munipï, janiw jupa tijñ munkiti. Ukatsti, 13 kamsis. Chiqapuniskiwa kuntix sapki manq'ax purakatakiwa, purakasti manq'atakirakiwa sasaxa. Ukampis Diosan paypachwa tukjani, janiwa janchixa wachuqa juchatakïkiti, jan ukasti Tatitutakiwa, Tatitusti janchitakiraki. Jumanaka entiendiptati, manq'asti purakataki, manq'ax purakataki, purakasti manq'atakiraki. Ukatakiw sipï, manq'amanti purakaru. Ukampis Diosax paypachwa tukjani, janiwa janchix wachuq juchatakikiti. Jan ukasti Tatitutakiwa. Kamsañs muni. Uka Tatitux taqpach tukthapin sixaya. Paypach kamsis. Uka janchix janiw wachuq juchatakikiti, ukasti Tatitutakiwa. Tatitusti janchitakiraki. Uka wirpjama jakana, kunjams jakana nayraxa. Kunjams jakana. Kuns munix. Aka janchi kuns muni. Akan parlaski. Janiwa ukampis. Janiwa janchix wachuqa juchatakikiti. Aka janchin khitisaki. Janchitakikipi. Ni manq'añaktiskan sañmak munkarkiti, jan ukasti kuns maytam uka janchix. Kunayman lurañanak janicha. Tuqitu kuns munixa. Na tuqitu tuqirakiws. Na jupax jan munkiti, na ukham, kunjams. Pachpi lurasirakix. Kamsis Tatitu. Janiwa janchixa wachuq juch lurañatakikiti. Jan ukasti Tatitutakiwa. Kamsis. Aka janchixa jakiwa. Nayrasti aka janchitaki jakana. Aka janchisti khititaki jaksis. Tatitutak sixaya. Juma ukham thakta. Uka janchix khititakis jaki. Kamsañs muni. Tatitux kuns luri. Aka janchis. Janiwa wachuq juch lurañatakikiti, jan ukasti Tatitutakiwa aka janchix. Jupax kunjam jakañakatakis. Intintiptati. Yaqhipasa. Tatituki jaka. Kimsürukiwa. Pusürux nataki. Aka janchisti Tatitutaki. Tatitu ukham luraraki. Amén. Jamakikit. Nataki jakañ muntsas. Na walalikta, usutat kusti. Na ikiñ munta. Nataki jakañ munta. Charmasti, jumasti katuqta Tatitun qhispiyasiñap khuyapt'asiña. Jumax, janiw juma janchitak jakañamaxiti. Janiw janchimatakixiti. Tatitutaki, kunjamti lurkiku. Ist'apxam suma. Kunatsa thaqtañäniwa. Romanos qillqat thaqtapxam. Qillqata phisqiri. Romanos qillqata. Romanos qillqata 5, 6-t nayraqat rullarañäni. Taq. Kunapachatix jiwasanakax jan ch'amanïkayätan jiwaspacha qhispiyasiñatakixa, ukapachawa Cristo Tatitusaxa urasapar jiwawayi jiwasan juchanakas layku. Khitirus parlxay aka? Jiwasaruwa. Jiwasanakasti jiwasanakax. Ukapachax. Kunapachatix jiwasanakax jan ch'amanïkayätanxa, jiwaspacha qhispiyasiñatakixa, Ukapachaw Cristo Tatitusaxa urasapar jiwawayi, jiwasanak juchanakas layku. Khitit jiwawi, khitis jiwixa? Jesusapi jiwasanak jiwi, juchanakasata. Q'añu, jan wali. Janiwa khitisa jasakix mä jaqi layku jiwkaspati, ni mä aski taqi laykusa, inasa maynixa jiwarachispa, mä suma aski taqi layku. Mä sumaqisti jiwaspati, yaqhitak jiwaspati, jiwaxaya, yaqha tuq jiwarakix, maynitaki, kunawsa. Sumäki uk. Maywañ muntati, maynitaki. Yaqhipanaka jiwapxarakipï yaqhataki. Wali sumapï. Mä wawaru jiwayi. Parkha jiwayarakipï mä imill wawaru. Ni walikiti. Khitis jupatak jiwañ muni. Jani khitisa. Janit jumax Tatitun chuymanikta. Kankamsis yaqhipanakasti jiwapxaspa yaqhataki. Khititakis mala karankatak khitis jiwaspa janiw. Uk parlaski. Kimsa qillqunkamsis taqin ullarapxañäni. Katuptaxaya. Ukampis Diosaxa munasiñapwa uñacht'ayistu kunapachatix jiwasanakaxa juchaniskayätan, ukapachawa Cristo jiwasanak layku jiwawayi. Tatitux kuns uñacht'ayi. Sax jan walïtana. Yaqhipanakax janiw lunthatasi jiwayi kunaymana utjaraki. Ukunchasas juk'amp jupa, juk'amp juparux. Kunjamsa ukham jakaspa. Carcelar mantañapaw sas. Jan walïkiti. Tatitu Cristo jiwawayi. Cristo jiwawayiwa. Khititakis jiwi. Aka malakar jaqinakatak, jiwasanakatak. Ukpï munasiñapa jiwasanakar uñacht'ayarakistu. Jumax katuqtat uka munasiña, jumax uñjtati, khititakis jiwi Tatituxa, jiwasanak layku, malakaranakatak q'añu, jiwasanaka jiwawayi. Taqpach hermanonaka katuqapki uka munasiñxa. Kunstix katuqapxi. Kunjamsa jakani. Corintio. Chiqpachapuniskiwa kuntix sapki, manq'ax mawrakatakiwa, purakasti manq'atakirakiwa sasa, ukampis Diosaxa paypachwa tukhani, janchix wachuq lurañatakiwa, jan ukasti Tatitutakiwa. Tatitu jiwawayi, jiwasanakatak layku. Uka munasiñ jiwasanakar churawayistu, kuna. Tatit katuqapki taqikuna, kunjamsa jakañapa. Wali ch'amat uka Tatitu munaski uka ch'ama. Jakaw munaw sas. Janiwa. Khitinakatix katuqapki Tatitun munasiñapa. Facilakirakiwa. Tatitun layku jiwawayi. Jupan jakäwipsa churawayi cruz tuqin. Nayasti jupatakiraki jakä. Kunjamsa jakañama. Kamsis jakana. Tatitutaki jakañapa. Tatitusti janchitaki. Nanakax jakaskas, jiwasanakax. Tatituxa uñtaskas. Uka hermanoxa. Nax juchap layku jiwta. Aka chuymani. Uka chuymani. Janiw uka janchipat jiwasataki. Kunjamsa Tatitu jakani. Kun luransisa? Janchitak sixa, jiwasanak janchitak. Jupa uñtaraki, janiw jupax amuykiti. Janiw. Jiwasatakiw jakaraki. Kunjamti Diosaxa Cristo Tatituru jaktayki, ukhamaraki jiwasaruxa ch'amapampi jaktayistani. Kun Diosax Cristo Tatituru jaktayki, ukhamaraki jiwasanakaruxa ch'amapampi jaktayistani. Tatitu kunjamas Jesucristo wawpar aptkixa, jiwasanakar pachparaki. Jiwasanakatix katuqtan uka Tatitun munasiñapxa, iyawsasa uka tuqixa, mayakïtampi Tatitumpix. Tatitu Jesucristor apti. Kunas jan jiwasar aptispapax, wawpar aptchixa jiwasar aptarakstaspawa. Jani walikit, jani walikit sas. Kunas jan Tatitu aptaspaxa. Janit yatipkta janchinakamaxa Cristo katapa. Amén. Tatitun janchipatakixaya jiwasan janchisaxa. Aka amparakitinkis. Tatitunkiti. Uka Cusco kamsisku wayna. Khitinkiw sis. Pä kunsa amuyana. Nankiwa. Pä controlañ purinti. Jani purirkiti. Kamsisakana. Janchinakasaxa khititakiw sisa, Cristotakiw, Cristotakiw. Kunsta qhispiyatäxapxixa, nankiw jakawixax sasa. Amparaxa nankiw. Uka ampar khitis apnaqi. Khitis controli. Khitis amparap apnaqi. Uka jupar gusti jupar kunas. Urunsa. Presidente uka universitarionaki, maestroraki iglesiana. Arumasti. Aruma kuns muni. Janchin munañapi. Uka videonak uñch'ukiskas. Amparaxaw si jupaxa. Jupatakiw saraki. Jumanakas qhispiyatäpstaxa. Khitinkis amparamaxa. Khitis apnaqañapa. P'iqima khitinkisa. Janit jumanakanki. Khitis nar ukham parlxaytusa. Inas tupanchispa jall ukhama. Ukham parlista. Uñjumtatix ukham a ver sasa jupax. Ukham walja hermanonaka, jupanakax ikiwasaraki. Nankiw sasa. Nankiw sasa. Jakawixax. Ukatpi jupa pachpa controlaraki. Jupa kunjamti jakañ munki ukhamaru jakañ munaraki. Kamsisakana. Janchimanakasti. Tatitun uka janchimax cuerpopaw sasa. Janit yatipkta janchimax Tatitun janchipawa. Janit uk yatipkayata. Jumax kuna jumankaspas ukham jaktasti sasa. Uka jovenjama. Jupa amparap kuntaksusi. Jupatisi jupataki. Jupapi. Jani purirkänti jupax controlaña. Jani jupax munkiti. Uka janchipasti jani sayt'kiti. 15, janiwa yatipkta janchinakamaxa Cristo katapa, uka Cristonkir janchisti apaqasin mä jan wali saranaqir warmirusa churarakirista. Nax dueñotwa, na jakaskti, na pachpatak ukhama. Jumanakax qhispiyataptaxay. Janiw kunjamatsa. Janiw jakañ purirkaspati. Kamsisa, na apaqawa. Uka janchipanaka. Uka warmin, uka ramir janiw ukhamäkaspatsiwa. Tatitusti kunjams jiwasanakar churistuxa. Munasiñapa jakawips jiwasar churawayi, cruzа tuqina qhispiyawayistu. Uka munasiñ katuqkasasti, kunjams jaksna. Ukham thakasma, Janiw ukhamäkiti. 16. Jan ukax janich jumanakax yatipkta kunapachati mä jan wali sarnaqir warmir wachuq jucha sarnaqi ukham mä sapaki janchiki tukupxtaxa, uka janchisax Tatitunkiw, jiwasax Tatitun janchipätanu. Tatituw dueñosa, aka cuerposti, kunatix ustan, nayataki ustan, pachpa, jiwas pachpataki. Ukapi uka wachuq juch lurañax, mä chachani. Ukatsti, ukhama chachapa mayni maynimp sarnaqkasa, kunasa, uka fornicacionarakipï. Katuqtan Tatiturux qhispi dueñosaraki, jiwasax kunam saktana. Janchisar iyawsakipi jakaraktana. Kunapachatix mä jaqix Tatitur katuyasi ukaxa, uka jaqimpixa, Tatitumpixa, ajayunxa, mayakïxarakiwa. Tatitu nayatakiwa, nax jupatakiwa aka, nax jupatakiwa aka, nayax, nax muntwa, Tatitu munitunaru, Tatitunataki, nax jupatakiwa aka, jupampi, jupampi aka, khitimpis jupax mayachasi, Tatitumpi. Ukham lurañäni. Mayakïñäni, mayni khitimp maysa, Tatitumpi. Manaka, manapxarakta, nax jakañ munta, uka janchitak sasa. Nataki munta, tutanich mistu ukax. Mistuxaya. Wali kusiñjama uka jakawix. Sumaxaya. Mayakïskasa. Sufriw sasa. Jani mä tiempos, jani ikiñs puyrkti. Jani wilsuñtañ munkti. Jani kuns lurañ puyrkti sixaya. Mä kunjams pienstax. Jani ist'añ puyrkti. Uka música istinaks. Uka jay, jay, ukhamanaks jupax ist'kaspat jall uka. Uka aretinakampis ukhanakat jani uchasiñ puyrkti. Yaqhipanak ukham piensaraki. Jumanaka equivocatäpxtawa, hermanonaka. Jumanaka equivocatäpxtawa. Janiw ukhamäkiti. Kunapsatixa Tatitu mayakïtaxa, wali suma kusisiñapi, mayi wali kusisi. Wank'jama. Jupax aka, nax akaw, nayax aka. Kunjams jakani. Kunjams jakani. Mä axsart sasa. Nayax kusisita jakäx sasa. Jupax uka leonat iskapaska. Ukham jakäna. Uka conejo. Wank'ux. Mä uruwa. Khitis manq'anti. Leona manq'anti. Ch'aq'al juparux manq'antawaraki. May, ukham, kawkhankis wank'ux. Uka leonampiskipi. Walja hermanonakiw, janipi Tatitu mayañak munkiti. Jani, ay, ay, janipiniw sasa. Uka, jan, uka evangeliotak janiw nax ukham jakkirista sasa. Kuns luri. Wank'jama. Kunawskamspa. Kunawskamasa. Janiw walikit uka jakawipax, jakawipax. Kunas, facilaki, facilaki. Mayaki, mayakisti. Kunjams jakix. Leonampix. Wali sasa. Uka wank'usti, nan amigoxan jupax iskapxaxay sas laruskaraki. Uka uñtamakir, uka leopardo ukhamarakiw. Jupax iskapaskaraki. Uka waljamax. Tatitumpi mayaki. Tatitumpi mayaki. Kunjams jakana. Tatituxa kunjamsa, uka rey cielojam jall ukham, ukhampi tukuyarakix. Jan ist'amti, nax jakañ munta aka janchitak sasa. Janiwa, ukham nax munt sasa. Janiw walikit ukax pobrikirakipi. Jithiqtapxamawa chuqa jucha lurañatxa, kawkïr yaqha jucha lurañasa, janiwa janchimpi lurañatäkïkiti. Ukampisa wachuqa jucha lurañaxa pachpa janchimpi jucha lurañawa. Kunjams parlixa, uka wachuq luraña janipi janchikïkitixa. Jan ukasti qullanajay tuqiraki. Jiwasax chachaniskasa, Tatitump sarnaqkasaxa jiwasanakasti jaktanwa, jiwasanak kunti muntan ukhamar jaktana. Kamsisakana, jithiqtapxam sixaya, jithiqtapxam, jithiqtapxam, apanukum. Wachuq jucha lurañata. Jan jakamti jiwasataki. Uka jan walt'äwitak janchitak jan ukham jakamti. Janiw utjkiti kusisiña. Janit jumanakasti yatipkta, jumanakan janchimanakaxa, kuntixa Diosana churapktam uka qullan ajayuwa utjäwipatsti, ukhamaraki qullan ajayusa jumanakan jakatapsa, jumanakax janiwa jumanakpachata munañanipktati. Khitinkiw sis amparapaxa? Jumanakax qhispiyatäptati? Chiqpachati, chiqpachati. Amparamasti jum khitinkis. Nasama khitinkisa. Janiw natakïkitancha. Khititakisa. Aka ñak'uta khititakisa. Nankiw sas. Chuymasanakasti ukaw yatiraqtan. Janipi jiwasakiskaraktan. Janiw jiwasankiti. Jiwasax, awisax jiwasatak, jiwasatak sas janipi. Nayrasa, amparasa, aka janchisa, taqpacha. Jinayan kaspas allqampiwa. Kamsisakata jan jiwasankit sipi. Tatitunkiw siwa. Tatitun temploparakiwa. Uka qullan ajayun templopawa. 20 ullarapxañäni. Jan ukasti Diosawa jumanakaruxa jila alampi alapxtam. Ukatpï Diosaruxa wakaychañapxamaw la janchimanakaxa. Alatätan sixaya. Jiwasa kun qawqhas kustpachätan jiwasa alañatakixa. Tatitu wilap wartawaya. Wali suma wilapa. Uñacht'ayanirakiwa kunjamatixa. Jiwasanakax alatätan sixaya, mä suma precioru. Ukat jumanakax Tatitur yuspagarapxam. Aka janchisasti alataw sixaya. Tati Jesucriston alatawa. Uka tuqirakiwa, Tatitu ali. Aka janchisti jan jiwasatakïkiti. Jan ukasti, jumax kunjamti munkta ukham jakam, munañamarjama jakam sas. Walikiskatawa. Kusisita. Jumax sufrirakïtapi, hermanonaka. Kunasti jakaskta Tatitutakixa. Kusasiñapi, Tatitux. Juk'amp juk'ampi bendicirakïna, jakäwisana. Tatituxa juk'ampi. Uka hermanosti nayat jakaski. Kuns muni. Tiempopasa, paxtaqi kunataki. Familiapasti, wawanakasti. Kuns nistix. Juk'amp preocupasiraki. Taqi kunpi jiwasa churarakstu. Ukhamaxaya, hermanonaka. San Mateo taqtapxama. 7. Mayipxita Diosaxa churapxätamawa, thaqtapxam jikxatapxätawa. Punksa liqt'apxam jist'aratäpxarakituwa. Mayirixa katuqaniwa, thaqhiristi jikxataniwa. Punku liqt'irusti jist'aratarakïniwa. Utjaspati jumanak taypinxa maynixa, kunapachatixa wawapaxa t'ant'a mayispa, ukatsti awkipaxa qala churaspa, jan ukaxa kunapachatix wawaxa challwa mayispa, ukaxa awkipasti mä asiru churaspa, mayipxit sixaya, churatapxatawa. Jiwasa mayiskasasti katuqañäni, ukham sixaya. Jumax mayiskas taqi kunt katuqta. Tatiturus pagaram. Thaqtapxam. Thaqtasasti katuqapxarakiti jumanakax. Jawsasasti ist'aratäpxayätawa. Tatitun wawapäskasa, mayiskasa, thaqtasa, kunatsan churansi, churaniw sixaya, churaniwa. Ukatsti kamsis utjaspa jumanak taypin maynixa kunapachatix wawapax t'ant'a mayispa, ukat mä qal churaspa, uka awkipar wawapax mayi t'ant'a jupaxa kuns churaspa qalti, qalt churaspa, janiwa, kuns churan jupax t'ant'a. Jupaxa, jan ukaxa maychi challwa ukat jupaxa asir churaspa, jumax ukham churasmati. Awkipa churancha. Jan waliw sas. Jupax supana qal churi ukhamti. Jan ukax asir churix. Churaniti. Mä jan walixa wawaparu. Uka asir churix. Uka wali malcriaturaki wawapax. Nar chall churita sas. Janiw jumax walïktati. Challpi chur, uka jan ist'asirirux kuns churi challwa. Jumanakaxa ukham jan walïkasinsa, sumakisa ukwa wawamanakaruxa churapxtaxa. Alaxpachankir awkimasti ukatxa, juk'ampi khitinakatix jupar mayki ukanakar sumanaka churarakini. T'ant'a churiti? Chall churiti? Wali sumanaksixa, khitinaka mayipki ukaru. Wali sum sixaya. Jumanakaxa mayipxta t'ant'a. Aw, alaxpachanki. Kuns churist sisa. Wali sumanaksixaya. Maychar maytati, tatit t'ant'a churita. Jani t'ant'a churktam. Yaqha kus lurtam. Kunas ukax. Kunans. Mä t'ant'a maytax. T'ant'a churañapaw. Kunas ukax. Jani sum intintipkasmachitatixa. Kamsis, jumanakax ukhama jan walïkasinsa sumakis ukwa wawanakamaruxa churapktaxa. Chall chur mayiskasa t'ant'a ukanaksti tatitux kuns churistaspax. Kuns churix, kuns churi. Kuns churix. Wali sumanaksixaya. Charmasti inas maysta inas katuqtatani. Na amuyuxansi qalawa. Aka asirjamarakiwa. Tatitu churi. Wali sumaw sixaya, iyawsapxasmati, kuna uka qalas sumanist, kunas sumas uka qalax, ukan kamsis. Jupasti awkiskas churarakixay, wawapataki. Tatitu alaxpachanku jiwasa churistaspa, jani churistaspa. Taqi kun churarakispa. Ch'armantisti alwan turupisunsti. Ok. Kunapachatixa jikxatkata thakinxa, uka jamach'ina wawa, uka k'awnansa, uka quwansa, uka taykapas uka ripxatata, niwa maxa aptatati wawapampacha. Kunastix katkata thakina. Uka taykasi, jupa taykapax imaskarakiwa. K'awnanakacha, uka, este, nakacha. Janiw max aptatat sixaya. Maxa apanukutawa, mamparu tijatawa, masti, o mana wawanakap aptata. Kunastix katutaxa, uka kawjantix tapachataki, uka jamach'ixa, uka janiw max apanïtat, tijaniwayatawa, khitirus saytix, taykaru, tayka kuns luraski. Cuidaskarakiwa, cuidaskarakiwa. Ukampampi jakaskarakix jupan. Uka qhancharinakasti, kuns jupanakapix. Ukhamarak jichhax hermanonaka, jakaskasa Tatituna, Tatitun arup qhanañchaskasa. Jiwasanakasti, hay veces kuna jan walt'äwirakipï, igual lup'iwi sarmantarak, Tatitutak jakaskta, aka evangeliotaki. Janiw nax kuns disfrutkati. Janiw walikati, nax pirtiw sas. Ukhamarakipï jiwasan parlaxaytax ist'ayasirirakix. Janipï jakaykitix Tatitutaki. Janipï uka evangelio tuq jakkarakitix kamsis. Jakaskasasti, aka evangelio apaskasasti Tatitun, Tatitu kamsis. Yaqhipanakas munarakiwa, ratukiwa, tijañ munaraki. Pä qillqan kamsis, ullarapxañan, jumanakasti, tukuyxarakiniñaniwa. Maya, paya. Jumanakax mayapxam. Tatitutaki aka evangelio tuqi. Khititix jumar jan walt'äwinak lurañ muntam. Kunayman lurañ munixa. Uka Tatitu. Pä qillqunki ukham parla. Janiw max llamkt'atat sixaya. Khitiran llamkt'am sisa. Taykaru. Tijam sixaya. Aka hermanonakar jaki uka. Tatitun evangeliopam. Tatitutaki jaki. Tijam sixaya. Janiw khitsa. Janiw apaxkaspat. Janiw paxa ukhamarak chharman hermanonaka. Janiw jiwasax jaktanti. Pachpat jiwasataki. Janiw walikit uka jakäwixa. Janiw walikit uka jakäwixa. Uka jovenjama. Jupan ch'amapampiki. Janipï controlaskaspatix. Jupax sufrirakiwa. Chharmasti. Tatitutak jakaskasa jiwasanak layku jiway Tatitusti, jupatakiwa jakañani, Tatitus jiwasat cuidaraksnapï, uka hermanakam. Jani jupanaka mayskiti. Jani jupax uka familiaparusa pinskarakiti. Jakarakiw nayatakiki, juk'ampi Tatituxa taqtaniw, kuns munta. Nayaxa yanapt'awa. Tatituwa taqi kun churarakistana. Amén, ukakamaw jichha. Urapxañäni, Tatitu yuspagarapxsmawa karumana. Uka apóstol Pablosti jupax munarakiwa, wali taqi kun munaraki. Taqi kunasti walikiskiw sarakiwa. Jupax munarakiwa, janiw puykirist sasa. Tatitu, aka cuerposti uka manq'anakasa purakataki, jumax ukanak q'al t'unthapï saraki. Janchisasti janiw uka fornicacióntak jakañapäkit sixay, jan ukasti Tatitutaki, Tatitu jakani, jiwasataki jakani. Tatitu, ay, nax qhispiyatat kuti, uka Satanasasti engañar munaskakituwa, jumatakik jakama, janchimatak jakam, uka wali kusisiña. Taqpacha, ukhamarak sarnaqañäni, jiwasanakasa jan sarnaqsa. Tatitu, jumaya khuyapt'ayapxita, Tatitu, jumaya yatichapxarakita. Uka jiwasanakat, nanakatix maysaru jumar ist'asa, ukham sarapxaxa, aka jakawinxa, Tatitu, wali sumarakinipi. Mayaki, Tatitu, jumamp mayaki, nax munarakiwa. Tatitux ukpi munarakix, kuntix munki uka nax luraxa, ukham jakasas, ukapi mayakiskaña, Tatituxa jakarakiniw jiwasataki. Ukhamaraki yuspagarapxsmaw Tatitu aka arumana, qullan ajayum wawam sutiparu. Amén.